Death tail. What is my role dog? Dead. Брата, нямам оръжие, нямам нищо. Пресижа. Узми дроп, нямаше. Пресижа. А знам, де водим, брат. Хочеш съм печен. Умавицу му я. Тама съм узо. На мене смикси, може ли помощ? Горе, снайпериста, горе, горе. Дойди вам, получи, не беше. Па не мога, брате, под ватром си. Дай ми пин, де су, де су. Па издат мене, тачно. Горе, горе, на сцени, на сцени. Брате, го издат тебе, са су баш издат тебе, не беше, видим га. Греко. Брате, на мене е лик, иди у пичку, мастерин. Добре. Едното лик на мене, дойди. Али не видим га, брате. Uzet ću ovaj zipa, ću ti zodem gore ti pomoću, ne znaš šta radim, brate. Na meni! Evo ga, evo ga! Mrtav! Još jedan na meni, x-i. Evo, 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 brate, samo da sletim. Evo ga, brate, gore! Mrtav! Tako je, bre! Bravo, bravo!